Buenas tardes a todos y a todas. Mirad la piscina que se ha hecho aquí. De ayer. Esto da gusto verlo. Que haya agua. Mira, mira la perra. Se ha metido entera a bañarse. Tiene calor. Esto no se ve todos los días aquí. La panzallo ve que se metió ayer. Todo el día lloviendo. Hoy había dado el tiempo agua, pero no ha llovido. Esta es la presa y aquí se acumula el agua. Mirad. Y esta agua de ayer. Está un poco como verdecilla, pero no, es de la tierra. Esta es de ayer. Ahora ahí está el agujero, que están un poco entaponados, pero como está más para arriba, pues el agua está abajo. Mira, ahí va el negro también. Están extrañados, dirás, ¿esto qué es? Los animales, dirás, no están acostumbrados a esto. Agua aquí, ¿cuándo? No están acostumbrados. Mirad. A ver hasta dónde está profunda. Ah, pues, no mucho. Medio de la vara, del gallado mío, medio. Por lo menos ahí. Más para acá me parece a mí que es más hondo. Sí, aquí un poco más hondo. Ya contra más para acá, más hondo. El ganado va por aquí. Así da gusto de ver agua en el monte, en el campo. Mucha falta hace. Mira, mira, el negro se acuesta en el agua. Estos perros tienen mucha calor. Estas dos perras, es que no sé si lo he dicho en otros vídeos, son hermanas. Esta se llama Guapa, que es la del Bozá, y esta es la Yoli. Yoli. No ves que son más o menos iguales, más que estas dos perras me las dio un amigo. Bueno, aquella me la he quedado yo, y esta se la estoy enseñando para él. Que ya está casi enseñada. Ya de aquí a nada se la puede llevar. Son hermanas. Estas dos y el perrillo este también son hermanos. Los tres. Ahí va el ganado. Hoy hace buen día. Decían que iba a llover, pero no. Por ahora no ha llovido. En el móvil ponía un 100%. A no ser que llueva más tarde. Esas nubes son... Sí, esas nubes son más o menos de cuando llueve, de tormenta, pero no lo sé. Y el sol aprieta que no vea hoy. Cuando aprieta mucho y ayer llovió, y puede ser que llueva. Mira los perros, refrescándose. Esto ya ves, esto lo hacía mucha falta al campo y a todo. Al campo, a todo. A los animales que estaban todos, ya ves, como estaban todos los animales por aquí. Los animales que hay aquí, las cabras, los marranos, los perdices, los pájaros, pues ya ves, sin agua todo el año. Y esto la da la vida. El agua es el mundo. Nos da la vida a todos. A los animales y a las personas. Y al campo y a todo. Bueno. Nos vemos.